Tamassi tikilluaritsi. Maani tusagassiortut najuuttut aamma suliap massuma ingerlanneqarnerani suleqataasut Nunanut Allanut Naalakkersuisoqarfimminngaanneersut kiisalu minnerunngitsumik innuttaasut maani Kalaallit Nunaanni suminngaanneeraluarnersusi malinnaasusi aamma tamassi tikilluangaaritsi. Maani peqatigaara illersornissamut ministeri attaveqaatitigut soorlu takuneqarsinnaasoq uani skærmimi, illersornissamut ministeri ukiuni kingullerni pingasunngulersuni qanimut suleqatigalugu peqatigisimasara massakkumullu aamma suleqatigiinnermi pitsaasumut ingerlatsiveqatigisara peqatigaara. Siullertut oqaaseqarnissaq illersornissamut ministerimut tunniutinnginnerani soorunami uanga nammineq aamma isumaqatigiissut naammassisoq oqaasertalerusuppara. Tassungalu pitinnanga kingumut qivialaarusuppunga, tassa ukioq januaari naajartortoq illersornissamut isumaqatigiissut siulleq nunatta peqataaffigisaa, siullerpaamik nunatta peqataaffigisaa naammassillugu tusagassiortunik katersortitsineq ingerlapparput, taamani siullertut Danmarkimi saqqummiussineq ingerlateriarlugu aqaguani malitsitsisumik maani Kalaallit Nunaanni itisilerlugu aamma tusagassiortunik katersortitsineq ingerlassimallugu. Illersornissamut isumaqatigiissut peqataaffigisarput isumaqarpoq siullertut periusissiaq maani nunatsinni partiit sisamat peqatigalugit naammassisimasarput, pingaarutilerujussuarmik oqariartuuteqarmat, tassa sutigut tamatigut nunatsinni nunattalu innuttaasui pineqartillugit qulaaneqartannginnissaq tamatigut peqataatinneqarnissaq ersarissorujussuarmik tassani naqissiserneqarmat. Nunarsuarmi pissutsit allanngorput aammalu nunatta nunarsuarmi inissisimanera immikkut pingaarutilerujussuarmik iligiit illersorneqarneranut inissisimasoq akisussaaffimmik tiguseqataaffigalugu peqataaffigaarput. Pingaarnerpaatut qulequttami peqataatinneqarneq aamma isumaqatigiissutip siulliup aammalu massakkut aappassaatut naammassineqarnerani kalaallit inuiaqatigiit qanittut peqataatinneqarnerat aammalu uagut maani nunatsinninngaanniit kissaatigut ersarissumik takuneqarsinnaapput. Tassani pingaarnerpaatut oqariartuutigerusuppara nunarsuarmi killiffik annertoorujussuarmik uagutsinnut aamma piumasaqarpoq, nunarsuarmioqataavugut, akisussaaffimmi kivitseqataasariaqarpugut nunatta inuisalu illersorneqarnerat tassani pineqarpoq. Kisianni taamatut oqareerlunga ersarissumik naqissiserusuppara suulluunniit piginnaasatigut ineriartortitsiviusut imatut paasineqassanngillat, sorsunnermut atugassaasut kisiannili nunatta innarleruminaassusaanut pitsaasumut inissiinissamut atugassaasut aammalu pingaarnerpaatut suulluunniit piginnaasat ineriartortinneqartut maani nunami aamma maani nunami toqqissilluta ineeqataanitsinnut tunngassuteqartut. Imartarujussuarmik avatangiiseqarluta inuuvugut aammalu nunarujussuaq amerlanata sialluta najugaqarfigaarput. Taamaattorli tassani akisussaaffimmik annertoorujussuarmik aamma peqarpugut imartatsinnik inuuniuteqarluta aallaaveqaratta, taamaammat illersornissamut tunngassuteqarnera kisimi pineqanngilaq, kisianni aamma upalungaarsimanikkut, annaasiniaanikkut, qaqugukkulluunniit imartatsinni, silaannartatsinni, nunartatsinni, iliginngisat iligisaanut uagutsinnut innarliisinnaasunut piginnaasat ineriartortinneqartariaqartut ima paasineqassammata uagut illersorneqarnitsinnut upalungaarsimanerup qaffasissusaanut qaffassarneqartariaqartunut ajoraluartumik nunarsuup ullumikkut killiffia tamatta isiginngitsigisaarsinnaanngilarput, pissutsit avaangunartut aammalu nunarsuarmi tamatta kissaatigisimasarput qaqugukkulluunniit sorsunnerit aallarteqqissanngitsut ajoraluartumik taakku ullumikkut piviusoq taamaanngilaq, Europami sorsunneq uteqqissimavoq, taamaammat pissaanilissuit pissaaneqarneqqusaanerani takuneqarsinnaaleraluttuinnarpoq aamma uagut inissisimaffitta kimmut kangimut qiviaraanni qeqqani inissisimasutut nunarput annertoorujussuarmik pingaarutilimmik inissisimavoq, siullertut iligiit iluanni Canadamut, Amerikamut, taakku illersorneqarneranut, taakku illersorneqarnerat uagut aamma illersorneraarput, taannaannaanngilaq aamma imartarujussuaq Europamut ingerlaffiusoq aamma imartaraarput, taakku illersorneqarnerat uagut aamma pitsaasumik illersorneqarnitsinnik tunngaveqarpoq. Taamatullu oqareerlunga, siullertut oqaatigerusuppara ukiuni amerlanngitsuni kingumut qiviarutta takuarput Danmarkimi partiit nunatta illersorneqarnerani qaffasinnerusumik inissinnissamut oqariartuutigisaat maanngaanniit isiginnaakkagut, aallaaveqarput ersarissumik nunatsinninngaanniit oqariartorsimagatta. Illersornissamut isumaqatigiissummut tulliuttumut nunarput ilaatinneqartariaqartoq, nunarput inuilu pineqarmata uagullu aamma maani pingaarnerpaatut akisussaaffimmi kivitseqataasagutta, taava aamma illersornissamut isumaqatigiissummut ilusilersueqataasariaqarluta. Massakkut isumaqatigiissut naammassisarput aammalu siulleq naammassinikuusarput tamarmik imminnut ataqatigiipput, massakkullu isumaqatigiissut naammassisatsinni ilassutaasut annikitsunnguamik iserfigissavakka, tassa umiarsuit suli ilaneqarnissaanik imaqarpoq, taakkulu aamma Issittumi naleqqussarnerullutik piginnaasamikkullu qaffasinnerusumik inissinneqarnissaat qitiuvoq, taakkuupput aamma sikunik aserorterisinnaasisaanik qaffasinnerusumik inissisimasut. Tassaniippoq aamma isumaqatigiissummik imartatsigut attaveqaatimmik kaapilimmik pilersitsinissaq, taanna suliaq sivisuumik naalakkersuisoqarfitsinni qallunaallu illersornissamut ministeriaqarfiata akornanni isumaqatiginninniarnerit sivisuumik ingerlassimavagut, pingaartissimaqaarput attaveqaasersuutit nunatta pisariaqartilluinnagai, taakkua aamma illersornissamut isumaqatigiissummut ilanngutissallugit. Taamaammat assorujussuaq nuannaarutigaarput attaveqaatitigut innarleriminassitsitta suli massakkut ullumimut patajaanerulluni inissinnissaanut isumaqatigiissut taanna aamma ilanngunneqarmat. Isumaqatigiissut iluaniippoq aamma talittarfimmik pilersitsinissaq, tassa Sikukip umiarsualiviata tallineqarnissaa, tassani soorunami illersornissap saqarnerup iluani sakkutuut umiarsuaanut atugassatut ilaavoq, kisianni taakkua talinngaannartanngillat, talinnganngiffigini uagut kapacitet immaqaluunniit piginnaasaq taanna allilerneqartoq aamma nunatsinni maani Nuummi umiarsualivikkut atugassatut inissitaavoq. Kangerlussuarmi Kangerlussuup siunissami annertunerusumik atorneqaannarnissaa siunnerfiuvoq, Kangerlussuup inissisimanera pingaarutilerujussuuvoq, taamaammat pitsaasumik aammalu ineriartortitsivioqqittumik inissinneqarnissaa, tassanilu aamma illutigut mittarfitsigullu ineriartortitsivioqqittumik pitsanngorsaanerillu ingerlanneqarnissaa pineqarput. Aamma isumaqatigiissumik ilaavoq siusinaartumik kalerriisartumik immaqaluunniit paasinnittartumik, tassa luftvarslingsradaritut qallunaatut taaguuteqarpoq, pilersitsinissaq nunatta kangiani taanna ilaavoq. Taavalu aamma nuannaarutigeqisara tassa Kalaallit Nunaanni uagut nammineq akisussaaffimmik kivitseqataasagutta piginnaasatta ineriartortinneqarnissaannut tunngassuteqarpoq. Aaqqiissutit sakkutuujunngitsut aaqqiissutaat tassa nunap innuttaasuisa nammineq piginnaasaminik ineriartortitsivigisinnaasaat isumaqatigiissumik ilaavoq. Tassani siunertarineqarpoq nunami maani tummisuusugut tassaasariaqartugut aamma nunatsinnik, sineriatsinnik, paarsinitsinnik peqataasut, tassani pineqarput aalisartut, piniartut, isorliunerusuni innuttaasut, peqataasut, immaqa aamma Kujataani nunaqarfinni inuusut aammalu immaqa savaatillit suleqatigiissitaq taanna itinerusumik sulilluni aallartittussaavoq. Anersaarput uagut maleqqissaarlugu nunami maani tummisugut tassaavugut suliamik annertunerusumik kivitseqataalluta peqataasariaqartut, taannalu tigulluarneqarluni aamma isumaqatigiissummut ilaatinneqarpoq. Pingaaruteqartorujussuaq aamma tassaavoq isumaqatiginninniarnerit aallartinneqarmatali sutigut tamatigut tunngavigisarput, suulluunniit ineriartortinneqartut, marloqiusamik atorneqarnissaat taanna ukkataraarput. Taassuma saniatigut aamma suliffeqarfiititta annertuumik kivitseqataanissaat aamma pingaartipparput. Tassani suliffeqarfiitigut isumaqatigiissummi siullermi aappaanilu qiviassagaanni peqataatippagut Air Greenlandi, Tusass, Sikuki, Asia, Rally, suliffeqarfiititsinnut puigaqarpunga, tamakkipajaarpakka immaqa. Kisianni puigaqarsimassaguma massakkut ilaatinneqartut tamarmik nalunngilaat kikkuullutik, suliffeqarfiititta kivitseqataatinneqarnissaat aammalu tamatigut siunissamut isigaluta akisussaaffik annerusoq kivinneqassappat peqataatinneqarnissarput, suliffeqarfinniippat, inuit piginnaasaanniippat, immaqaluunniit inuusuttortatta ilinniartinneqarneraniippat tamarmik ataatsikkut eqqarsaatigeqqissaagaapput. Uani isumaqatigiissummi aamma ilaavoq umiarsuit taarserneqartussat, taakkua nutaajunerusortai taakku taarserneqalerpata ataaseq nunatsinnut tunniunneqassasoq, taannalu imartatsinnik, annaasiniaanermik, nakkutilliinermik aammalu aalisartunik nakkutilliinermik suliaqarnermik nammitsinnik tigusisartuaarnissatsinnut umiarsuaqalernissarput pineqarpoq. Taamaammat ullumikkut killiffigisatsinni aammalu kunngeqarfiit iluani NATO-mut ilaalluta, NATO-llu piumasaqaatai naapertorlugit annertunerusumik upalungaarsimanikkut, sillimaniarnikkut, illersernissakkullu piumasaqaataasut tusaallugit illuatungaani maani aamma sorlanitsiilluta uagut nammineq piginnaasat ineriartortinneqarnissaanik tunngaveqartumik isumaqatigiissut ingerlapparput. Taamatut oqaaseqarlunga ukiuni kingullerni pingasunngulersuni pitsaasumik suleqatigisara tassa illersornissamut qallunaat ministeriat Troels Poulsen oqaaseqarnissaanut ikaarsaartitsivunga. Troels Lund Poulsen, takanna. Tak for det, Vivian, og tak for et både langt, tæt og meget ligeværdigt samarbejde. Både om den første delaftale, som vi jo fik lavet for efterhånden nogle måneder siden i starten af 2025, men også den aftale, som vi præsenterer her i dag, der hedder delaftale 2 om Arktis og Nordatlanten. I fællesskab har vi lavet en historisk styrkelse af vores sikkerheds- og forsvarspolitik, baseret på grønlandske ønsker og forslag. Det er noget, som jeg gerne vil kvittere for, og ikke mindst også det meget ligeværdige og ikke mindst tætte samarbejde, som jeg har haft med dig, Vivian, gennem de sidste 2,5 år. Det sætter jeg enormt meget pris på, ikke mindst også dit engagement og respekt for at finde fælles løsninger. Vi indgår nu en aftale til cirka 27 milliarder kroner. En aftale, der favner hele kongeriget og styrker forsvaret til både lands, til vands og i luften. En aftale, som vi også indgår på baggrund af den alvorlige sikkerhedspolitiske situation, som løbende udvikler sig. Aftalen er lavet i et tæt samarbejde med både Færøerne og Grønland, og den skal styrke sikkerheden og trygheden i Arktis og Nordatlanten. Fordi det er jo sådan, at de sikkerhedspolitiske spændinger har bredt sig til Arktis, og Forsvarets Efterretningstjeneste vurderer, at Rusland prioriterer Arktis højt. Derfor er vi også nødt til at styrke tilstedeværelsen i regionen i tæt samarbejde med både relevante grønlandske og færøske myndigheder. Og der er jo ikke mindst et meget stort fokus på, at Grønland på længere sigt selv skal varetage flere opgaver. Noget, som jeg kun varmt støtter, for det synes jeg er et rigtig, rigtig godt og vigtigt politisk signal. Som det er bekendt, så har forsvaret over sommeren styrket tilstedeværelsen i Grønland, og så sent som i september måned, hvor jeg besøgte Grønland senest, der overværede jeg jo sammen med blandt andet Vivian og også min islandske og norske ministerkollega den øvelse, der hed Arctic Light. Her var flere NATO-lande samlet i Grønland. Igen et tydeligt bevis på, at vi står sammen internationalt for at imødegå trusler i Arktis. Og ikke mindst også et tydeligt bevis på, at vi tager den sikkerhedspolitiske situation og dermed sikkerheden alvorligt. Og derfor har vi også indgået den nye delaftale. Den indeholder den nye aftale en lang række yderligere tiltag og investeringer, som jeg gerne lige vil folde en smule ud. Først og fremmest så bliver der oprettet en ny grønlandsk enhed, forankret under Arktisk Kommando i Grønland. Dernæst så skal der etableres et søkabel mellem Grønland og Danmark for at styrke kommunikationen i hele kongeriget. Det har jo været en vigtig prioritet fra Grønlands side, som jeg også selv synes er nødvendigt. Og derudover kommer vi til at investere i maritime patruljefly, som kan løse antiubådsopgaver. Endelig så kommer vi også til at lave en udvidelse af Nuuk Havn, sådan at der etableres en orlogskaj. Det skal ske i samarbejde med Sikuki Nuuk Harbour, og havnen vil derfor også kunne være åben for civil skibstrafik, når forsvaret eller allierede ikke er til stede. Og endelig så kommer vi også til at investere yderligere i to arktiske skibe, så forsvaret kommer til at råde over i alt fem nye arktiske skibe. Det er bare nogle af de nedslag i aftalen, som jeg gerne vil fremhæve her, ud over de ting, som min gode kollega Vivian allerede har nævnt. Med delaftale 2 om Arktis og Nordatlanten, så understreger vi endnu en gang, at vi står sammen i kongeriget, at vi opruster forsvaret til både nuværende og kommende trusler, og det viser også, at vi i fællesskab står stærkest. Og aftalen er nødvendig, den er ansvarlig, og det er også det eneste rigtige at gøre, og det er med til at styrke hele kongerigets sikkerhed, frihed og demokrati. Og derfor vil jeg også endnu en gang gerne kvittere for det tætte samarbejde, jeg har haft med dig, Vivian. Det sætter jeg enormt stor pris på. Det synes jeg jo også er en understregning af, at hvis man har en god og ligeværdig dialog, så kan man også lave mange gode politiske aftaler i fællesskab. Tak. Qujanarujussuaq. Taamatut illersornissamut ministerip Qallunaat Nunaanninngaanniit oqaaseqarneranut qutsavigalugu aamma akusuppara tusagassiortunut apeqquteqarsinnaaneq. Tassa siullertut massakkut kapacitetit immaqaluunniit piginnaasat immaqaluunniit qanoq taasarpaat, atortulersuutit inississorneqartussat akiit toqqaannarlugit immikkoortitersinnaanngilakka aningaasat qassinut ukununnga tutsinneqassanersut. Qularnaarsimasumik imaatigut søkabelimik tunngassuteqartaanut aningaasartalerneqarnikuuvoq ersarissumik. Sinneri umiarsui allallu aningaasartai taagorsinnaanngilakka maannamut. Kisianni ataatsimoorlutik taama naleqarput. Una Issittumi piginnaanngorsaanissamut isumaqatigiissut to sakkutooqarnikkut sukasaanerua? Siullertut oqaatigerusuppara, uterfigerusuppara illersornissamut, sillimaniarnermut periusissiaq ingerlassimasarput. Tassani annertoorujussuarmik partiit tamarmik, tamangajammik sisamat, tallimat partiit akornanni sisamat isumaqatigiissutaat tunngaveqarpoq, aaqqiissutissat amerlasuut sakkutuujunngitsut tunngavigalugit aaqqiissutissarsiorfigineqassasut. Tassa sakkutuulersornertut oqaatiginagu kisianni piginnaasat uagut maani nunatsinni upalungaarsimanikkut aammalu avatangiisitigut annertunerusumik illersornissakkut upalungaarsimanikkut annaasiniarnikkut kivitseqataanermik piginnaasanik ineriartortitsineruvoq. Aappaalu sumiiffinni isorliunerusuni immaqaluunniit aamma oqaloqatigiinnerit qanoq inerneqarumaarnissaa apeqqutaalluni, sinerissatsinnik, nunartatsinnik, inuit ilisimasaqarnerpaat atorlugit, piginnaasaanik ineriartortitsivigalugit, akissarsiorfigalugu nunatsinni paarsineq, sinerissami paarsineq. Taannaasissaavoq Soorlu nunatta kangiata avannaarsuani ukiorpassuarni Sirius Patruljep suliaraa sineriak paarillugu. Taanna aamma piusariaqarpoq nunatsinni inoqarfiusuni sinerissamik imartatsinni nunartatsinnilu paarsineq. Taannalu kivinneqartariaqartoq nunatta inuinnit. Taakku piginnaasat ineriartortinneqarnissaannut immikkut aningaasaliineq suleqqinnissamut aningaasaliineruvoq. Taakkuupput uagut anersaarput malillugu tassa sakkutuujuunngitsunik aamma kivitseqataanissamik suliaqarnissamik naqissusiineq. Taanna isumaqatigiissut sooruna pisariaqalersimasoq, arlaatigut nassutissaqarpugut? Tassa pingaarnerpaatut isumaqatigiissut imatut isigineqassooq, uagut piumasagut aammalu ullumikkut pissutsit nunarsuarmi piusut piumasaqarput illersornissakkut upalungaarsimanik annertunerujussuarmik inerisaasariaqarnerput, soorlu aallartikkama oqaatigigiga nunatta inissisimanera immikkuullarippoq, pissaanilissuit akornanni inissisimavugut, uagullu aamma tassani akisussaaqataalluta kivitseqataasagutta. Taava aamma illersornissakkut aammalu atortulersuutitigut ullumikkuninngaanniit annertunerujussuarmik inerisaasariaqarneq tassaniippoq. Soorlu aamma ukioq januaarimi nunatsinni annertoorujussuarmik ukkatarinninneq misigaarput præsidentinngortup Amerikami oqariartuutaata malitsigisaanik. Marloqiusamik isigineqartariaqarpoq nunatta nunarsuarmi inissisimanera aamma nunatta annertoorujussuarmik aatsitassatigut pigisaqarnera, nunarsuarmioqatigiit ilaatigut nukissiuutinik ataavartunik inerisaanerminni aammalu teknologiip iluani inerisaanermi pisariaqartitai annertoorujussuit nunatsinniimmata. Taanna uagut akisussaaffeqarfigaarput nunatta toqqissisimasumik inissisimanissaanut aamma peqataasalluta upalungaarsimanik illersornissakkullu qaffasinnerusumik inississalluta, kisianni aamma nunarsuarmi killiffitta piumasaraa uagut kunngeqarfiup iluaniinnitsinni NATO-mut aamma ilaavugut. Aamma NATO piumasaqarpoq illersornissakkut minnerpaaffiliilluni uku naammassineqartariaqartut. Nunarput aamma tassani ilaavoq. Taakku uku danskit naalakkersuisuisa Qaqortumi Itisuummit talittarfiliortitsinissaa kiisalu Ittoqqortoormiini mittarfiliornissaq. Uunga isumaqatigiissumut attuumassuteqarpa? Taanna isumaqatigiissut atsiorneqartaanut uanga pulaffigissanngilara naalakkersuisut siulittaasuata aamma Qallunaat Nunaanni naalakkersuisut siulittaasuata akornanni atsioqatigiinneruvoq. Uani atsioqatigiissutigisarput massakkut talittarfinnik allanut tunngavoq. Maani talittarfik pineqarpoq, aamma Kangerlussuarmi talittarfik pineqarpoq. Pingaarnerpaatut isumaqarpunga anersaaq malilluarneqarsimasoq ilaatigut illersornissamut toqqaannartumik tunnganngikkaluartoq kisianni inuit maani nunami ineeqatigiinnitsinni attaveqaasersuutit aamma pingaarutilik inissisimasut aamma pineqartut. Immaqa apeqqutissaqartoqannginnerani nassuiaateqarfigilaarsinnaavara tusagassiuutitigut annertoorujussuarmik Nuuk sakkutooqarnikkut inerisaaffigineqarnissaa oqariartuutigineqarpoq tusagassiuutitigullu sammineqarluni. Taanna isumaqarpunga pulaffigilaasallugu pingaaruteqartoq, tassa isumaqatigiissutip uuma aappaani pineqarpoq ullumikkut Arktisk Kommandop illuutinik attartorluni allaffeqarfeqarnera. Taanna qimakkusunneqarpoq uagut piumasaqaatigut maani nunatsinninngaanniit aallaaveqartut aamma malitseqarput assannik annertunerusunik kivitsisariaqarnermik. Aamma ullumikkut nunarsuup killiffia piumasaqarpoq atortulersuutinik pitsaanerusunik. Taannalu naammasserusullugu pisariaqartinneqarpoq illoq Arktisk Kommandop nammineq sanasassaa. Tassani oqaatigerusutara pingaarneq tassaavoq inittalersuinikkut annertusaaniarneq inuit 40-ninngaanniit ikinnerusut pineqarmata. Maani Arktisk Kommandop nunatsinni najuunera, Nuummi peqarpugut, Kangerlussuarmi peqarpoq, Danneborgimi peqarpoq, Station Nordimi peqarpoq, Mestersvigimi peqarpoq, aamma Kangilinnguani Arktisk Kommando inittaqartitsivoq. Taamaammat inittat amerlasoorujussuit sumiiffinni Arktisk Kommandop najuuffigisaani inittaleeqqinniarnerit pineqarput, inipparujussuit pineqanngillat, kisianni aamma erseqqissaatigerusunnarpoq, kissaaterpassuagut pitsaasumik naammassineqassappata, aamma inittat amerlanerusut, assaat kivitsisinnaasut amerlanerusut pineqarmata, kisianni inipparparujussuarnik amerlisaaniarneq pineqanngilaq. Taakku una isumaqatigiissut normu to-mut tunngatillugu, soorlu eqqaavat umiarsuit amerlineqassapput, illersorneqarnerput annertusarneqassaaq. Innuttaasunik tamanna qaqugu malugineqarsinnaalissava? Tassa siullertut aamma illersornissamut ministerip qallunaat nunaanninngaanniit oqaatigisaa isumaqarpunga aamma iserfigissallugu pingaaruteqartoq, tassa ungasinngitsumi qaammatip siuliani maani nunatsinni illersornissatigut atortulersuutitigut sungiusaqatigiinneq ingerlanneqarpoq maani nunatsinni. Sungiusaqatigiinneq taanna uagutsinninngaanniit peqataaffigisimavarput imatut nipeqarluta: Issittumi illersuineq, avatangiisit taamaattut allarujussuuvoq nunami issittumiinngitsuminngaanniit. Taamaammat Issittumi illersuisinnaaneq piginnaasatigut ineriartortitsivigineqassappat, taava uagut aamma peqataasariaqarpugut iligut peqatigalugit, umiarsuit, helikopterit, timmisartullu atorlugit sungiusaqatigiinneq ingerlatissallugu. Iligiit nunatsinnut illersuisinnaanerannik naatsorsuuteqassagutta, taava aamma nunarput ammaatariaqarparput Issittumi pissutsit allaanerummata. Taakku isumaqarpunga ikaarsaariarfiit malugisinnaasagut innuttaasullu aamma malugisaat tassaniittoq. Soorunami oqarusunnaraluarpoq nunarsuaq allaasuuppat, nunarsuarmilu killiffik taamaanngitsuuppat, tamatta pingaarteqaarput maani eqqissilluta sorsussimanngisaannartutut inuunissarput. Kisianni nunarsuarmi uagut aamma ilaavugut. Aamma Issittumi issittulerngusaaneq immaqaluunniit Issittumut akersuunerit appakaateраtarsinnaaneranut takussutissat amerlasuut tassunga ineriartortitsiviupput. Taannalu pinngitsoortinneqassappat aamma takussuserneqartariaqarpoq nunatta illersorneqarnera tassaniittoq, piginnaasat ineriartortinneqartut. Nunarput tassani inissisimanngippat taava aamma apeqqusisuuneq avataaninngaanniit pissaanernik nunamik tiguserusuttunik annertunerussammat. Taamaammat akisussaaffimmik tigusineq aammalu nunarsuarmi pissutsit uunga killissippaatigut. Nunatta aammalu nunatsinni inuit toqqissisimalluta illersorneqartutullu inissisimatinneqarnissarput pingaaruteqarmat. Oqaatigereerikkattullu immaqa naggaserlugu, ineriartortinneqartut piginnaasat, atortulersuutit sorsunnissamut atugassaanngillat, kisianni imminut illersornissamut atugaassaallutik. Tassami taanna Maammamiuna aamma apeqqutigiga innuttaasut qaqugu malugisinnaалissavaat taakku? Isumaqarpunga malugisinnaasagut, taakkartersinnaasagut arlaqalereersut, soorlu illersornissami isumaqatigiissummi siullermi Kangerlussuarmi inuusuttortatta ilinniartitaanissaat taanna naqissuserneqarpoq. Ilinniartut massakkut iligiikkuutaat aappassaa nummer 2 ingerlalereernikuupput, siulliullu ingerlaqqereernikuullutik. Sorpassuit malitsigiillutik tulleriiaarlutik inerisarneqartussaapput, aamma Massakkut illersornissamut isumaqatigiissummi ilai ukiilersorneqarnikuupput soorlu umiarsuit qaqugu taarserisimaarneqarnissaannut tunngasut. Troels ingerlasariaqarami afkobler. Yes. Taamaalilluta aamma apeqqutissanik allanik peqarteqarpasinngimmat qujarusuppunga taamatut saqqummiissinitsinnut peqataarusullusi aggersimasunut aamma tusagassiortunut apeqquteqartunut tamassinnut qujanarujussuaq aammalu innuttaasunut sinerissaminngaanniit malinnaasunut tamanut qujanarujussuaq.